Jotono no phung kaham tei haino hai lamsok phio ani YouTube channel o. Guys, tabuk hwnkhe ang muya phaiwi tubui phaiwi muya awndrok khaina nai tongo ta, hwnkhe motor kakhamo rwrwi awndrok khainai. O muya hwnkhe chini nok ganani wano ang tabukno thangwi kutung kutung phaiwi awndrok khaina nai tongo, hwnkhe tabuk obo boksai ri sinai muya rok pura khugwi akhwi paibaikha ta. Hwnkhe logi o khe eko kakamuk, obo hwnkhe kaki song tini bongni para thangmani, tubui phaikha waisano kakamuk kaham kaham kwbangma khaiwi, hwnkhe o kakamuk no ordek muya awndro o khiklaiwi rwnai ta, motor bai khaiwi awndro songwi chanai. Guys, chwng tabuk khe phungni mairok akorok chawi tabuk khe ang ani para thang kolom. Hello guys, jotono no dipor kaham. So tabuk khe tukui paikha eko khwnairok pura kisi. Ekdom bokhorok satungni motok suka motok suka hwnkhe ba pura khapui khaui ungkulugo bahan rok se kagwi tongmani se uta hwnkhe aboni bagwi tongmaliya. Yang bo phai bono bokhorok suka ta, bokhorok sui tukui paikha ta. Hwnkhe dress hwnkhe to eko obono obo nahabaidi. Tamni bagwi hwnkhe ang dress tubjakya, dress tubuya phaijago ta. Hwnkhe papulni bagwi simi genji kaisa pant kangnwi twi haikha, hwnkhe ani khe kunu kunu tubjakya, hwnkhe aboni bagwi o dress ni dress ko kanjak tukui paiwi. Haiphano kolom twi aswk mwnamya bwla sen ringya kha ta, hwnkhe tabuk tukui paiwi bo pran tongo. So guys, hwnkhe norok ani video no nai tongma bagwi norokno ang hambai sana muchungo. Belai belai khe hambai norokno, norok ani kwbangma video rokno ano support khaima bagwi, ano ani video no naima bagwi ta hwnkhe belai kheno hambai norok no logi ri tongma bagwi. Joto video no joto jaga no norok ano, mane joto jaga no norok ano support khaima bagwi, mane ano logi ri tongma bagwi norok ang paiphlaiya hambai rwo ta. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe tukui pai drop hwnkhe yang khe akulo papulo hwnjago naijago. Akulo bai papulo hwnkhe same ya diba? Hwnkhe yang khe akulo iko hwnkhe bo tabukno school ni phaiwi game thwng mobile. Hwnkhe yang khe chikling bikling song rok iko. Yang chakla. Hello guys ni. Hello guys, we gonna make a video. Hello guys ni. Hello guys. English sadi. Saliya thang paikha. So guys, norok bo hai video naina muchung kisa comment khe sadi. Hwnkhe ang norok bagwi video kaham tubui phainai. Ang norokno ekdom tam sanai pura prank call rok bo phunuk se manliya ang tongkha. Vlog mang, vlog mang nukjak tongkha. Prank call rok khaijakya. Hwnkhe ai challenge video rok bo tus tubujak liya, ekdom tamo hwnai taisa papulo lumjak, aboni bagwi video vlog rok suru se thik khe rimaya wng tongkha ta, hwnkhe vlog daily daily no ang daily vlog rwnani chaitongnai, mane daily update rwna bagwi ta norokno. Hwnkhe pura rimaya ekdom lumjakni bagwi, hwnkhe next day ni simi ang norokno daily update rwna bagwi chaitongnai. So norok nai tongdi ani video no choyawi. So guys, maje ani bumung AGL hwnwi. Ang goyom chai tongo hwnwi. Obo hwnkhe dara ni bwsla. O yang hwnkhe dara kotorni bwsla, dara mane ani kakani bwsla ni bwsla ta, kakani bwswk ta, Alex Debbarma. Yang hwnkhe to Paplu ko. Paplu. Silai. Oh. Hwnkhe Paplu. Yang khe AGL hwnkhe to dara ni bwsla. Yang hwnkhe bai kotorni bwsla. Akulu. Hwnkhe ani bai chikon song khe to borok khe to ayang bo para o Khumtia o tongo borok khe. Oro tong khe bini bwsarok no phunuk mankha mo. Hwnkhe je oro je tongmani ang phunuk baikha. Obo hwnkhe ani bai koto guys, bai koto bai hwnkhe joto chwrairokno kwthao tai se bai koto bo chwrairokno twi dului tongmwla. Hwnkhe aboni bagwi chwrairokbo bono no bisi rwtharlaio. Guys, tabuk hwnkhe ang ama songro phaijak, ama bo khetoni phai sok phaikha pho, pura sal thangkha, ekdom 5:30 tam tongkha, hwnkhe ama khetoni phai se lengma lengsa wahada rwjakya, wahada rwna bagwi thangwi tongo ta, hwnkhe ang bo saimaya wahada rok rwjakya rok hwnwi, hwnkhe ang se ri rwkha mo. Hwnkhe ama khetoni phai se lengma lengsa wak adar rwna hwnwi thangjak. Amani bo sori bisi hamthaya, sori hamya mang se. Hai phano bo kheto rogo thang tongo waisa wuisu hwnkhe, hwnkhe hai phano tabuk kom no thango hwnwi sao ta, hwnkhe hajira rok najakma pho, hwnkhe borok kheto o mane chara phuio hwnkhe tini puila, hwnkhe khwna hwnkhe mai bornai pho, hwnkhe bo tabuk wak wahadarwi tongwi o ta. Tabuk hwnkhe thangnai bachwi kotor songro, ani kaka songro, tini phaikha ba joto jagano berai thangsina hwnwi phaimani ta. Hai phano ayang para bising rogo to thangya, ayang bitni khe to auto wngya. Je ani gusti, je ani kaka songro rogo simi berai thangnai hwnwi ta, hwnkhe oro hwnkhe bachwi kotor songni nok, ani kakani bwsla song ta, hwnkhe uyango khe kaka songni nok. Hwnkhe obo hwnkhe bachwi kotor songni nok ta, hwnkhe tabuk ang bisingo thangwi naigrana bachwi tamo khai tong hwnwi ta, hwnkhe ang norokno bisingo thangwi phunugwi rw bongni nok. Hwnkhe naidi guys, bachwi bai bwsla tang khai tong hwnmale balloon se kotorma khe sup tonglaio. Bwslani bagwi no subui tongo ta eko. Hwnkhe eko naidi bachwi songni nok. Hwnkhe haino hai norokno sari kaham hwna muchung phio guys, hwnkhe tabuk khe bachwi kotor songni nogo. Eko yango naidi bachwi kotor khe balloon bai se pailaiya hoilaiya wng tongo bwslani bagwi. Aswk khe jan bwslano, hwnkhe obo khe bachwi songni nok, eko bongni nok bisingo, hwnkhe tabuk norokno phunukgano borokni kitchen. Bomo hai khe rwkha naigrana. Hwnkhe guys, pura borok bo ekdom wansa rok hai budi rwngsugo, nahari wansa rokni nok hai jemon Bangladesh ni thuruksa rok nok tangma hai khe waisano nokanti tin bui nakha. So guys, hwnkhe norok nai tongdi, tabuk hwnkhe Paplu song thwng tonglaio ta, waisano thwngjaknai manwi. Chwng hai khe bo o tukulu bo darani bwsla ta, pura aswk khe hamjago chwngno. Paplu no teibo hamjaksugo ekdom, joto manwi no pura ri ribaio thwngdi hwnwi ta. Aswk khe hamjago bo, aswk khe hamjago Paplu no, kukui kukui hwnwi, hwnkhe ano bo pikusu pikusu hwnwi aswk khe hamjago. Chwng hai kheno tai school o thana muchungya pho, tai tuition rogo thana muchungya pho, wngkha thana muchungya hwnta, porina muchungya hwnta, swngmai mang tongna muchung hwnta, chwng hai kheno sida pikusu pikusu hwnwi rwktharwi phaio. Phung ai khe bo, phung ai siri bo pura 5:30 rogo se sok tong phaio bo. Chwng bachaya sini no chwng phaikha hwnkhe ta, hwnkhe tabuk. Tabuk hwnkhe thwnglai tonglaio tei eko. Tukulu hwnkhe ano aswk khe hamjago, aswk khe hamjago darani bwsla. Pura bini dol hai ma tongjakna hai ma tongo tei, hwnkhe bini ma bo sao ekdom nono hwnkhe chajaksugo hwnwi ta, pikusu kusu hwnwi. Hwnkhe ang le kisa chwrai rok bai agini simi no tongo la pura free khaiwi, hwnkhe ekdom je bini isa khai tongo hwnkhe bongni isa khai mting di hwnkhe mting hwnkhe ba ekdom bini dol hai ma tongjak ta pura free khai tongo ang. Agi rogo bo pura mwnai song kakani bwsa rok tei onyo kakani bwsa rok ta borok bai bo agi rogo free khai tongo. Hwnkhe borok khe to tabuk sikla wng thangbai kha. Agini simi no ang cherai rok bai tongo hwnkhe ba, hwnkhe aswk khe ano hamjakgo cherai rok, hwnkhe tukulu bo aswk khe hamjakgo je bongni isa wngwi ma tongo ta. Hai wngdi hwnkhe bo hai rok wngwi ma tongo sida ekdom aram nangjaksugo tukulu ano hwnkhe pikusu kusu hwnwi. Tabuk hwnkhe berai serai hai khe haino hai bai kotor songro, hwnkhe bai kotor hwnkhe tabuk phaima se satrai sogwi khulumwi tongo ta bini Jesus no, hwnkhe bai kotor song hwnkhe Christian se do guys. Hwnkhe borok satrai, mane bo satrai sogwi khulumwi tongo ta bini Jesus no. Hwnkhe baksa borok hwnkhe Hindu rok hwnkhe satrai rok sogwi khulumya diba sana jora o, hwnkhe bo khe bini Jesus no mane satrai sogwi daily no khulumo ta eko. Bini Jesus oro bo tongo, hwnkhe yango hwnkhe bo suriwi jak nangwi tongkha bai kotor. Tamo jani rok hwnwi suriwi sanwi khulumwi tongkha, yak phologwi nahari bo nijani tongkha. Hwnkhe yango hwnkhe Paplu bai darani bwsla tamjani salai tiro, tamjani thwnglai tiro ta, haini ha rogo gerogwi rok hai nilar khe thwng tonglaio. Tamjani mane dol rok da, mane thwngnani logi naio ta eko, dol naio ta eko. Haino kok tamjani cheklek laio ta yak bai kunu buji maya borokno tamo rok thwng tonglai. Hwnkhe yang hwnkhe ama, ama hwnkhe eko tabuk mamui rok akorok song haiye, song baiye eko bai kotor songrok phaijago kha ta, hwnkhe ang bo o jaga no hwnkhe ba o jaga no kok salai hwnwi hai khe ta, hwnkhe ang TV sarojak, TV nai tonglaio tei eko nahari. Hwnkhe ama joto se phaio hwnkhe ba baisikon bai kok sana muchungjago hwnwi phone bai kok sai tongmani eko naidi, tamo hwnwi kok sai tonglai borok. Mansino ba? Mansi da? Hwnkhe ama hwnkhe baisikon bai kok sai tongo tei eko. Eko baisikonni bwsajwk hwnkhe ani bai kusuni ta, hwnkhe bini bwsajwk hwnkhe hostel tongmani yak tamjani dukhu manphu hwnwi borok khe kok sai tongo ta phone bai. Hwnkhe yango khe babu hwnkhe sida kolomjagwi pura hao gerok tongo eko nahari. Amse kolomjak bole hwno kamchwlwi se yak to kolokma khe chum tongo genji bo chumui naiya. Bapu bo kheto thang haimani hinkhe ba lengjak khna ta kok kolomjak kha hinkhe ba ha o se gerigwi tongo siwi kono hari mai mui rok se chai kho bo khai haino gerigwi tongo ekdom kolom suka hwnwi ta. Khe amo se dara ni bwsla bo se babu ni gana rogo rokot rwngwi hai thwi tongo ta bini busuk tongo haino yang babu logi thangya haino siring siring khe achugwi nahar tongo nahari babu no. Hwnkhe guys, tabuk hwnkhe horni mai chasinai, ko sini bagwi hwnkhe dal horni mui, hwnkhe kunu kwrwi bwslai kwsani bagwi chaimaya hwnkhe good.